bienvenue à la vidéo de Jay comme dans Ventures. Aujourd'hui, nous allons goûter les produits de la compagnie Nature Nux. Cette compagnie est québécoise. nous voulons dire merci à cette compagnie de nous avoir laissé essayer leurs produits. J'aime beaucoup ce qu'on a ici. On a un carton québécois, on a plein de beurre d'arachide qu'on va goûter. Donc, ça a l'air qu'on va goûter du beurre de peanut. Et on a une boîte, puis on ne sait pas qu'est-ce qu'il y a dedans. Puis on va le voir maintenant. On va ouais. dire ça, puis après on va l'écouter. D'abord, c'est beurre d'arachide crémerie, mais c'est dans une boîte. C'est un de eux qui c'est la même affaire. Ouais, c'est lui, la même affaire. Ah, puis lui aussi? Non, ça c'est croquant. Ça c'est crémeux. Okay. Mais c'est dans un jar, puis je sais pas qu'est-ce qu'il va y avoir dans la boîte. Puis on va découvrir qu'est-ce qu'il y a dedans. Puis après, on va vous dire le reste, c'est ça. Oh, des sachets! Oh my god! Regardez ça! Des sachets! Ça, c'est bon pour des voyages. Ouais, vraiment bon. pour quand tu fais tu travailles, tu n'es pas obligé, là, tu peux juste faire D'abord, tu ouvres ici, là. Smoothies. Vraiment, on va pas le goûter parce que là, on va goûter Ouais, le on va gros jar. goûter le jar. Ça, on va le garder pour quand on va aller genre à des trucs. Ouais. Ou peut-être quand on prend des mâches, là, puis Ouais. on peut pas Après, en goûter, là, on a faim. faim, so, Ouais. on va manger. Ça va être ça. Oh, puis aussi, j'ai quasiment oublié. Et voilà, il nous a donné des petits beurres d'arachide. Ah oui, ça! Des petits peanuts. Je n'ai quelque part là, mais C'est pour y mettre les photos et les vidéos de souvenirs. Ouais. Une affaire USB. Attention, et ça dit là. c'est Puis on veut tellement vraiment dire merci pour ça. Là. Ouais, Oh, on va ouais. l'utiliser, on va recorder quelque Ben chose. oui, vraiment. on va l'utiliser vraiment beaucoup. On va dire ça, puis après on y va. Ici, c'est beurre d'arachide croquant. Ouh, croquant. Ici, c'est beurre d'arachide crémeux, Le comme crémeux. ça, mais ça, c'est dans un petit sachet. C'est dans un gros bol. Ici, c'est beurre de cajou naturel. Ouh, le cachou. Ici, c'est beurre d'amande naturel. Wow. Et la bombe. Et beurre de noisette naturel. Oh, les Wow. noisettes. D'abord, tu peux commencer avec elle. Ok. On va aller comme ça. Ok. Et c'est beurre de noisette naturel. Donc, on va les déguster. Je pense à ceux qui... Je pense... Ouais, je pense que c'est... Oui, je savais. Là, on va le goûter. Ouh. Ouh. Ok, ça ressemble comme ceci. Oh! Hey, c'est bon! Oh, wow! Ah, ça, c'est bon. Oh Ça my goûte god! comme c'est fort. Ah, ça goûte Goûter. tellement les C'est noisettes. comme, ouais, il y a des noix dedans, puis après, quand tu goûtes, C'est comme des noisettes. C'est comme des noisettes écrasées. Ouais. Tu sais, en mini morceaux. Oh! Wouh! Ah, ça, c'est Wow! Ça, c'est bon. Ah, ouais, j'aime ça. Puis là, le prochain va être beurre de cajou naturel. Beurre de cajou. OK. C'est celui-là. OK. Oh. Oh, wow! Wow. On va vous montrer. Lui, il est crème. Oh! Lui, il est crémeux. Ouais. Regarde avec ça. Oh, ouais. Oh, ça, c'est mon préféré. Wow! Wouh! Oh, il est dur, lui. Ah oui, tu rêves. Wouh! Wow! Ouais, tu peux goûter les cachous. Oh, wow! Certainement. Ça goûte extrêmement bon. Wow. Ça goûte. Tu peux le mettre comme dans les toasts. Ouais. C'est le toast, sais pas. c'est... Oh, la crème glacée? C'est Peut-être. j'ai jamais pensé. Jamais essayé ça, mais... Et le prochain va être beurre d'amande. Beurre d'amande. On va essayer beurre d'amande. Ok, j'ai hâte de le goûter. J'ai jamais goûté comme de beurre de noisette, Ouais, beurre d'amande. Puis après ça, Oh, oh, je pense que lui est rempli. Oh. Oh, ouais. Attends. Oh. Wow. That looks like chocolate. Ok, là, on va le goûter. Ooh. Ok, j'ai hâte de goûter. Et regardez. Oh! Ah ouais. Mon préféré. Hein? Ouais. Toi? Ouais. Ah, c'est... Ouais, on peut dire ça. C'est qui? Ouais, il y a comme des amandes
Comme juste des Moi, amandes. c'est des crunchy. Avec vraiment. de beurre avec notes et plein d'amandes écrasées. Oh, wow. Oh, il est bon. Oh, Tu l'aimes? Ouais. Oh, ouais. Wow. C'est beurre d'arachide crémeux. Beurre d'arachide crémeux. Oh. Oh. Donc. Oh! Et voilà. Oh my god. OK. Et regardez. Et ça sent mon style. Oh, wow. Mon préféré. Moi aussi. Wow. Bon. Ça, c'est le beurre d'arachide, hein? Ouais. Ça devrait être l'original, probablement. Wow. C'est comme... C'est quasiment toutes des affaires santé, comme Ouais. des amandes, c'est santé, Les les cachous et les noisettes. et les noisettes. Je savais tout parce que je sais en Non. ordre. Et le dernier qu'on va goûter, beurre d'arachide croquant. Wow. Beurre d'arachide croquant. Ouais. Ça, c'est lui, c'est le croquant, puis lui, c'est le crémeux. Oh! Oh, wow! Let's have it. Okay. OK. Oh, lui, oh! Oh, nice. Regardez ça. Oh, moi, pareil. Oh, ouais. Oh, lui, good. Oh, lui, good. Bon. Oh! Oh, ouais. Lui, le meilleur. D'ailleurs, c'est ton préféré, c'est quel? Lui. Mon ciel. Oui. Oh my god, wow! Merci beaucoup, Nature Nux, de nous laisser goûter ce beurre d'arachide, aussi des beurres de noisette et tout ça. Là, mais ça- Tellement bon. Ouais, je m'attendais pas à ça, pas du tout. Merci pour regarder. Dis dans les commentaires below. Ouais, dis dans les commentaires below si t'as déjà goûté. Ouais.